Ana kauna, amu na maya'-maya' kaw asawa mu. Hisiyu in pagtawag mu, amu na maya'-maya'. Ana maya'-maya'. Jujur, jujur. Tu, ay, baka maglihum. In pagtawag niya asawa niya, tunang niya, sin namaya'-maya', biya' yan. Mirana, biya' in pagtawag kaymu sin namaya'-maya'. Ya, jujur ba tu? Kadang-kadang ada kita cakap, "Oh, mami, itu mami, ha, sumbang." Ha? Jadi siapa yang dulu yang kau masih mamaya'-maya'? Lasa. Wow, kamu dengar ka lasa? Dengar? Lasa, lasa. Na, jadi, in lasa, waktu namaya'-maya', na waktu biya' yaun asawa mu na, subay mu pindahan na in pagtawag mu, biya' sin pagtawag ku, waktu nakauna sin namaya'-maya' aku, ay, asawa ku. Hisiyu in pagtawag mu? In pagtawag ku, asawa ku nakauna. Hisiyu? Amu in namaya'-maya' pa. Hisiyu? Ling. Wow, Ling! Pag asawa ku mayan in pagtawag ku, darling. Pagtawag ka. Pagtawag sin asawa mu, hisiyu? In pagtawag sin asawa ku, kubing. Sampai hati. Hangkan na pinagduruhun na in kubing mu yan. Jadi, biya' yaun, pagka asawa mu na, ikaw na in imam niya, subay kaw mag-addat, hisiyu in pagtawag mu ha asawa mu? Wa. Jujur. Sayang niya. Kaina in lasa, biya' ini sayang. In pagtawag niya asawa niya, biya' na, tumtuma mira na. Bang magtawag in tigas. Sayang. Eta, bang makatawag laung niya. Sayang. Hinangi pagtikupilig, ha? Okay, bang. Ini, duwa. Duwa in pangatayan ta na. Aw, duwa. Two heart in English. Ano ba in English? Dara nagpipig. Dara nagpipig sin kilaway ku. Oo, oo, oo. Jadi anak, duwa in pangatayan sin manusiya'. Aw, duwa. Awn durukalan. Awn iyastulan. Awn marayaw in atay lupang. Uy, naduwa. Ini astulan iban sin durukalan sibu' da. Aw, magtay mangud duwa yadtu. Yadtu hina. Jadi manga waktu ku durukalan, hisiyu in pagtawag mu? Hisiyu, jujur. Bat sama human na isab in asawa mu. Jujur. Awn durukalan, jujur. Hisiyu? Tagad ku. Hisiyu? Dungug ku yadtu. Ben Ben. Uy, manglutaw sa kaw yan, magtiyaun sa ini. Bukun na kaw lumamud, sukup na aku in manglutaw, ayaw na aku magad. Na, ikaw isab in guru ku. Guru aku lutaw. Hisiyu, amu in waktu ku durukalan. Ha? Hisiyu? In pagtawag kaymu, damdamun. Yan sa mga isda. Damdamun. Grabe isab kaw. Bagus ba, bagus ba? Bagus ba? In damdamun niya tu, ista sa tu, unu. Ista ba kaymu? Sayang. Wow, sayang juga. Na, di kaingatan nila, ana. Bang siya durukalan, isayang. Bang siya astulan, isayang da. Bang siya astulan, isayang. Okay, jadi biya' yaun, pag-isum-isum kamu mirana, sabab in hula' pulaw, iban sin talipuk, mataud in Pakistan. Hi bapa' mu ini, ayaw mu atura artist, mataud in utang ha Pakistan. Basa. Jadi pag-isum-isum kamu dayang, unu in pangalayun niyu, pag-isum kamu bang bang. Ikaw, Ama Ben, nag-isum ka mamun nangalay kamu. Nag-isum kamu. Iban hi Darling. Wayruun pa ulgan na kaw nakabus. Aw, kaingatan ku. Amu na in piyukpuk kamu. Utud, utud galun. Ni, nagpiksik na sa bilaw. Apa? Ni, nagpandang na hadja. Dundang, dundang, aku. Di' bukun san bata'-bata' dundangun mu. Ni, nagpiksik in lawas sin tau siya. Jujur ba, jujur. Ya. Mabi, pairi laway mu. Mag-isum. Okay, tapak-tapak ini, way sabi pangantin ta. Yan na in dundang, salamat pangantin baru. Steady kande. Okay, ready, music, Kalmar Group. Main group. Ama Ben. Kiyulit mu kayna, sukupi ku in manglutaw. Umuna sa palamurun. Umuna sa. Tumtuma, bang kaw manglutaw. Mabuhi' ta ku rin diya sa akiki. Bang kaw ini. Mabuhi'. Uy, minsan aku manglutaw. Wayruun da ipun ku, di' aku makakutkut, ayaw aku mabuhi'. Taga Bicol. Isab. Tupak, tupak ini, isab. Grabe, bisa bukas. Kami rin, eh.